Qu'est-ce qu'on va bien pouvoir manger ce soir? Cette question, tu as dû te la poser des centaines de fois. Je te propose une recette simple, délicieuse et rapide. Tu n'auras besoin que de poulet, des champignons, quelques ingrédients basiques et seulement 8 minutes de ton temps à passer avec moi pour qu'on la réalise ensemble. Le tout avec un minimum de vaisselle pour gagner du temps et avoir plus de baraka dans ton repas. Si c'est la première vidéo de la chaîne que tu découvres, bienvenue à toi sur Mama Muslima, la chaîne qui t'aide à te concentrer sur l'essentiel et savourer les choses simples pour mieux apprécier ton quotidien et te dégager plus de temps pour toi et pour ta foi. Tu peux recevoir ton guide offert en t'abonnant au Sakina Lettre ainsi que des choses que je ne partage que dans la newsletter, le lien est dans la description. Il y a quelques jours, dans une de mes stories sur Instagram, j'expliquais que je recevais de plus en plus de demandes de partage de comptes. Sur Mama Muslima, une des choses qui me tient particulièrement à cœur est aussi de faire connaître vos projets. C'est pour cette raison que le blog est ouvert aux articles invités depuis plusieurs années et que je partage de temps en temps de nouveaux comptes. Le problème, c'est que les stories ont leurs limites, ça touche beaucoup moins de monde et ça ne dure que 24 heures. Alors j'ai pensé à une solution plus efficace pour booster l'algorithme qui nous permettrait de toutes booster nos comptes. Il suffit de laisser un commentaire sous mes vidéos au moment de leur sortie, abonne-toi et active la cloche pour être informé, et ensuite de partager un screenshot de la miniature de la vidéo en story sur ton compte Instagram en me taguant. Et si ton compte est privé, il faudra m'envoyer un screenshot en message privé sur Instagram. Un des commentaires sera sélectionné à chaque fois et le compte en question sera présenté au début d'une des prochaines vidéos. Si tu as un projet à faire connaître, à toi de jouer sous cette vidéo. Pour l'instant, c'est en phase de test, je verrai si ça vous intéresse. Et avant de passer à la recette d'aujourd'hui, je te présente un premier compte original, celui de Apo, A Piece of Humanity, qui fabrique et commercialise des masques en tissu lavable. Mais pas n'importe quel type de masques barrières. Ils ont été pensés pour résoudre pas mal de problèmes rencontrés avec les masques classiques. Ils ont été conçus pour être aussi portés par des personnes qui portent un voile, un couvre-chef ou une barbe imposante. Fini les élastiques derrière les oreilles qui font mal. Ce sont des masques réversibles. Tu as 2 masques pour le prix d'un. Tu peux donc changer de style à ta guise. Ils sont ergonomiques et s'adaptent à toutes les morphologies. Il y a des modèles pour les enfants, pour les femmes, les hommes et des modèles mixtes. C'est une marque éco-responsable qui utilise le upcycling et les masques sont fabriqués de manière artisanale en France par la fondatrice. Et enfin, les tissus utilisés sont Ecotex et sont lavables à 60 degrés. L'histoire de la marque est surprenante. Ce projet est né en plein premier confinement en avril dernier par 2 sœurs qui ne se connaissaient pas, ne se sont jamais vues, l'une en France, l'autre en Belgique et qui l'ont monté à distance avec toutes les contraintes liées au confinement. Magasins fermés, rupture de stock au niveau matériel en ligne. Avec comme moteur principal la volonté d'offrir une solution efficace, confortable et stylée pour faire face à la crise liée au Covid-19. Pour passer commande, rends-toi sur le compte Instagram A Piece of Humanity ou sur la boutique Etsy. Si tu veux à ton tour que ton compte ait une chance d'être présenté dans une des prochaines vidéos, laisse un commentaire sous cette vidéo et partage-la en story avant la sortie de la prochaine. Je te laisse avec la vidéo du jour et te souhaite un agréable moment. Si la musique te gêne, coupe simplement le son, il s'agit d'un vlog silencieux et la vidéo est sous-titrée quand c'est nécessaire. On mettra pas cette image dans la vidéo. Ouais. Ou alors tu vois où tu peux écrire dans les vidéos. Tu mets fils galère.